24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Mi kier a desea bo un dushi merdia, bo ta den sintonia di Canal 90 Superstation y esaki ta 90 Grado, bo kompas den noticia. Si bo ke komuniká ku nos, bo por WhatsApp mi na sinku seis ocho nuebe sero sero sero. Kòrda follow nos riba nos Facebook page i Insta di 90 Grado i sigui nos tambe via live stream tantu riba nos Facebook page i YouTube page di Kanal 90 FM. Skucha nos tambe riba cable kanal 432. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un seguro di outo ta kubrí bo kontra gastunan inesperá den kaso di aksidente. Seguridat pa bo i bo famia sin strès innesesario. New India Assurance ta kla pa asistí bo. Bo ke drecha e kurp i mehorá bo salud? Wèl, join Cuts and Curves. Nan ta habrí te ku dies or di awenochi pa bo pasa i inskribí di biaha. Tin pakete pa tur kartera, variashon di mashina moderno i tambe lèsnan den grupo. Keda den forma ku Cuts and Curves. Siguientemente nos titularnan pa awe djaranson 25 di yüni 2025. Santa Rosa preparando pa agrikultura mas inovativo. Hulanda ta enkurashá Aruba pa studia proyektonan di agrikultura chikito den region promé ku bai den grandi. Parlamento ta aprobá e lei pa protehá konsumidor unánimamente. Tur esaki i mas awe den 90 Grado Bo Kompas den Notisia. Director di Santa Rosa tabata recien na Hulanda unda cu el a forma parti di un congreso. Aruba ta bay cuminsa cu cambionan innovativo riba e tereno di Santa Rosa. Pa haci esaki posibel mester ta al tanto di tur detaye y pa e motibo aki mes Director di Santa Rosa Nathalie Maduro a forma parti di e Green Tech Conference na Amsterdam. Bin eigenlijk pa dos propósito, e promé ta komo direktor di Santa Rosa, ma nos manera bo por a wak Minister Wever a anunsiá ku nos ta bai tin e launching di e Agro Innovation Park ku ta bai ta na riba tereno di Santa Rosa. Dus den e, ban bisa den e sentido ei a atendé e Green Conference na Amsterdam. Hopi informashon. Tur tipo di sistema, no tur eigenlijk bo por usa na Aruba. Dus esei ta informacion cu awor aki mi a haya for di diferente expertonan tambe. Hopi biaha nos ta wak un sistema, enton nos ta pensa cu e ta facil pa ya implementa den tur, mi a bisa riba tur pais. Esaki no ta e caso, pero mi ta kere informacion cu cu mi a logra haya lo mi por traha un rapport y recomenda minister e miho posibel. Aparte di esei tambe mi a bin den como mi a forma parti di e delegacion di e Dutch Caribbean Agriculture, Livestock and Fisheries Alliance. E proposito di e bishita aki nos a bin riba invitacion di meneer Panman di Eerste Kamer cu ta forma parti di e partido di e boernan. Anto den su, ban bisa su proposito ta pa purba tambe di crea eigenlijk mas cooperacion entre e productornan di isla Hulandes cu e, ban bisa e horticultornan den e caso aki di Hulanda. El a prepara un, un, ban bisa un programa basta extenso pa nos. Nos a reuni cu representantenan di e Horticulture Center di Hulanda. Kiko esaki ta, mi a bisa kiko ta e diferencia entre e Green Tech y e Horticulture Center? Bo ta wak, mi a bisa produccionnan pero riba un capacidad un tiki mas chikito. Cu pa Aruba sigur ta algo cu lo por traha un tiki mas, mi a bisa effective pa motibo cu ainda nos tin cu stimula mas e conocimento, nos por, nos ta spera di por stimula esaki tambe entre hobennan. Un programa como wak tambe cu mi lo bo mester comparti e informacion cu e director di API por ehempel cu nan tin un programa pa riba mbo nivo den horticultura. Un di e bo bisa un di e contratiemponan cu hopi di e companianan awor aki cu ta cu ta activo na na Aruba vooral den e sistema hidroponico ta e falta di trahador. Enton den e kaso aki e bo mester rekomendashon ku nos a haña for di ekspertonan ta bo si bo mester tin ehekutivonan, si bo mester tin e personanan riba hbo nivo i wbo nivo, pero bo tin esunnan tambe ku tin ku traha eigenlik e parti operashonal i nan ta unda ku hopi biaha nos falta e konosementu na Aruba. Segun direktor di Santa Rosa Nathalie Maduro ta importante pa sigui krea espasio i motivá nos generashonnan futuro pa studia i pensa den rumbo di agrikultura. Sinembargo Hulanda ta konsehá Aruba pa tira un bista riba posibilidatnan den region promé. Pa lokual ku mi ta bisa e sistemanan ku nos tin, hopi biaha i esei ta un konseho ayera mi nos a reuní ku e representantenan di Wageningen, nos tin un tendensia di pensa hopi grandi, nos tin un tendensia di wak a bisa proyektonan i nos kier implementá nan na Aruba. Nan a konsehá nos wak den regio mes, kiko ta kua ta islanan ku ya tin e tipo di ban bisa proyektonan agrario riba un eskala un tiki mas chikito, purba di haya kontakto ku nan, wak ki ban bisa ki samenwerking nos por sera ku nan tambe, pasobra Hulanda tin asina hopi konosementu pero hopi biaha nos ta hopi ambisioso. Den kaso di Wageningen nan a rekomendá nos chèk tambe ku Trinidad por ehèmpel. Dus di parti di Aruba sigur nos lo wak kiko ta y lo mi duna mi recomendacionnan tambe na Minister Wever di si nos tin cu pensa grandi pero di otro banda nos tin cu haci stapsgewijze pa e no fracasa pa nos no ban bisa descurasha esnan cu ta pensa di bay den richting ki. Siman pasá Parlamento a trata e lei di Landsverordening Bestuurlijke Handhaving van de Consumentenbescherming. Ta trata di un lei ku finalmente, despues di a kana ful e trayekto, a yega Parlamento pa wòrdu tratá. Minister Geoffrey Wever ta esun enkargá pa defendé e lei aki i mester a kontestá preguntanan di parlamentarionan. Parlamentario Endy Croes di mep ta amplia mas enkuanto di e reunion aki. Nos a probechá dor ku e ministernan kasi nunka ta bin parlamento pa hasi preguntanan den direkshon ki tambe i Geoffrey Wever a aseptá tambe den e kaso aki algun eror ku nan no a kumpli ku e akuerdo di gobernashon. I mi ta splika esaki den e programa di futuro, ta bon pa boso mes wak tambe, tin pará ideanan por ehèmpel, mi ta bai un tiki mas atras, ku pa nombramentu di un direktor òf nombramentu pa un komisario pa un dje kompanianan estatal mester di un openbare solisitatie, mester ta públiko, tur hende por partisipá i nan a pone diferente perfil kiko tin mester. Awor, den e kaso aki e ta para duidelik na página 21 di e akuerdo di gobernashon, mi a lesa e hopi bon, ta besei mi sa e página, na e punto tres ta bolbe ripití lokual ku futuro ta tin den su den su programa. Nan ta ripití pa nombra un direktor òf komisario di kualker kompania estatal, e mester tin un perfil kuné, mester bai un openbare solisitatie, nan ta papia di profesionalismo, edukashon, imparsialidat, etsetera. Anto abou nan ta sera den e punto tres ku e nombrashon aki mester bai den konsulta ku Konseho di Minister. Anto esei ta den nos pregunta na Geoffrey Wever, paso una bes ku bo ta tuma den Franklin Hoovers ku awor aki nos a tende e Lenderson tambe a bai negativo kontra nan, e meneer Nieuwboer ku tambe tin su historia. Anto nan a parashuteer tantu den utilities pero tambe den RDA, tambe den Selimar etcetera, diferente direktor slash komisario. Anto nos pregunta tabata ta, Boso a kumpli ku akuerdo di gobernashon? E punto tres aki, Konseho di Minister ta ful na altura riba esaki? Esei ta den nos pregunta. Geoffrey a bira un tiki rond di pregunta e di esnan di Tripelasi a pasa den e proseso i el a bisa esun di postkantoor ku ta kai bo di dje tambe a pasa den e proseso, pero esun di Selimar e no ta na altura, RDA e no ta na altura i di Utilities el a bin ku un storia ku ta tin urgensia. Pues loke mi ke aksentuá ta. Ora ku bo ta goberná, bo ta firma un akuerdo di gobernashon i ta pa bo atené bo mes na dje. I den e kaso aki bo ta ripará ku futuro, tantu Herlin i Geoffrey ta mane sideliners, mane kantika di Legroef, nan ta sideliners, i Dowers ku avp ta tuma desishon ariba direktor i komisarionan ta parashuternan djis yega pone nan kita kita ke tu pa poner mihó, nan wòrdu papia i asina nan no ta kumpliendo tampoko ku lokual nan mes a firma. Entonces esei ta e pregunta. Ku nos kier a lock uit e kontesta for di Minister Geoffrey Wever i aki den den sala durante reunion públiko el a konfirmá tambe esaki pues ku a nombra direktor i komisarionan tantu di Utilities, RDA, Serlimar etc. Sin ku ta tin e konsulta den Konseho di Minister i nos ta lamentá masha hopi esaki pasobra nèt nan, nèt Herlin, Esun ku ta papia di bon gobernashon. Nèt Herlin, esun ta ke bandera di good corporate governance. Nèt e a bisa tambe públikamente pa bo, si bo kòrda resien, ku asta pa su birou tin open solisitatie. Anto awor aki bo ta kohe esei tira den prullenbak, nos ta bisa esaki bo ta buitenspel i bo ta sideliners. So nan ta goberná trapa pasa riba bo propio kuardo. Tin un hende ta reacciona tur ta ke. Den fin di siman Aruba Lions Club ta ta na Xavier University for di mainta trempan te ku un or di atardi en konekshon ku e Feria di Salud ku nan a organisá. Presidente di Aruba Lions Club Danny Maduro ta sumamente kontento ku e komunidat di Aruba ta konsiente ku chekeo médiko semper ta importante pa hasi. Aruba Lions Club ta organisando dus awe su Health Fair. Esaki ta pa di dos biaha caba p'e aña kinan no. Na januari nos a hacié na San Nicolas. Anto awoki awe di desde ocho or ta tin hende kinan caba. Nos a cuminsa registra nuebe or pero e hopi hende a bin trempan caba. Anto e ta asina cu dor di instancianan cu ta yuda nos, nos ta dunando e servicio kinan. Si nan e no ta posibel. Dus pa mi cuminsa nos ta tin Xavier University cu su studiantenan. I e dòkternan kaminda ku nan ta chèk bo bo preshon, nan ta chèk bo BMI, nan ta chèk bo kolesteròl, bo por bin chèk kinan bo suku. Anto despues bo ta haya un konsulta di dòkter pa splika bo misa manera e resultadonan, si ta algu bo tin ku tene kuenta kuné, ku bo ta bin ku traha riba bo dieta, bo sa sòrt di kos asina. Despues di esei nan por registrá tambe misa manera por ehèmpel pa vision, nan por bai chèk nan wowo. Akinan nos tin Aruba Vision Center ku ta duna e servisio pa chèk preshon di bo wowo por ehèmpel. I bo chek algun kos mas tambe. Esei di nan tambe nos tin tambe, por ehèmpel, nos tin bo por chek oido. Nos tin fe por kinanan ku kaminda nan por yega, nan por registrá, anto gratuitamente nan por bai chek oido i si akaso ta algu ku nan mester bin bèk, nan ta hasi un afsprak e ora pa un konsulta despues. I tambe nos tin Mary Joan Foundation pa esnan ku bisa manera hende muhénan ku ke chek bisa manera un chekeo di di kanser di pechu. Nan por bin tambe, gratuitamente tambe, nos tin hendenan di Mary Joan Foundation ku ta bin hasi esaki akinan. I por ultimo nos tin Smile Mobil ku ta bou di enkargo di Dòkter Igor Cruz ku ta hasi sa limpiesa di dentadura. Si bo tin bo djente bo ta bin kuné, nan ta bin hasi a limpi i si mester drech'el nan ta hasi un konsulta i despues bo por bai tambe serka dje, nan ta hasié gratuitamente. Charanson ta te promé edishon di Nos Tei Pa Bo, un serie di charla den bario organisá pa kuater fundashon. Ta trata aki di Koningin Wilhelmina Fonds Aruba, Fundashon Kontra Kanser di Prostat, Mary Joan Foundation i Fundashon Abo. Riba e anochi aki esnan presente ta haña informashon di kada fundashon riba e tópiko di kanser i kiko kada fundashon ta ofresé komo servisio. Na final di anochi señora Linda Derksen a duna un bunita testimonio di speransa i positivismo. Señora Derksen ta konta di e momento ku el a haña sa ku e tin kanser i kon el a dil ku esaki. Dia dos e nan yama mi ku mi mester bai Dayanari dia dos, dos or i mei di atardi. Ora mi a presenta el a bisa mi, mi tin kanser. E ta mustra esei. El a saminá mi, pone mi lata, e no ta fula nada. No ta tin un marka den e pechu, nada, nada mi no ta ta sinti. E ora e di ku mi nos a bai hasi e kono. Ora el a bisa e palabra kanser, bo no ta haya miedu, sino un shòk. M'a yora tres dia, pero mi ta tin mi tres yu hòmbernan, nan kasánan, Mi rumannan, ke men e sosten tabata grandi. Ke men despues di tres dia bo a bisa, No, aki ta pa mi lucha pasobra mi yunan ta grandi, pero mi tin mi nietonan pa wak. I mi ta orguyoso di bisa ku ora ku mi a bai hasi tèstnan, promé operashon tabata dia ocho sèptèmber. Nan a saka dos klier, despues di ku mi no, nan tin ku bai mas profundo dia dieskuater di òktober. M'a bolbe hasi un operashon, pero e ora sí el a yama mi desèmber, e di ku mi ku el a purba skapa e pechu, pero no por. Anto mi yu ku chikito bis'é mi e mester a kita e kaba di dos biaha ku m'a bai, pero mi yu ta ta biba i ta wak su mama biba. E ora dia dieseis di desèmber m'a kita e pechu. El a bisa mi dieskuater dje e klirnan, diesdos ta ta malu, dos so ta ta bon. Pero e nan no ta ta grandi, nan ta ta inflamá so. Anda tuma e desishon? Sí. Te mediante 36 el a kit'é, einan a buska tur informashon di Wilhelmina Kankerfonds, anke mi ta ta konosé diesinku aña kaba. Pero mi a keda tuma tratamentu, despues m'a bai pa topa dòkter Torres, pero e no tin nada di keha, Dayanari a trata mi super bon. Ora ku m'a kuminsá tuma mi tratamentunan di bestraling, bèrdat bo ta kuminsá, bo no ta sinti nada, despues bo ta kuminsá sinti kansansio. Pero e kos ku mas ku mi ta bisa, ora ku el a kita mi pechu, e ta bisa mi pensa riba algu bunita, mi ta pone mi nietunan. Mi yunan a krese. Mi yunan ta grandi, mi ta gradisido so mi mama muri di kanser ora mi ku ocho aña. Mi wela tambe a muri di kanser pero nan ta ta hende ku tabata huma hopi. Esei dòkter bisa nan ta ta e konsekuensia di e sigaria pero nan ta ta e tempu ei huma kandela paden. Anto esei ta ta mas teribel. Señora Derksen a sigui splika ku loke a yud'é pasa dor di e tratamentunan i e enfermedat ta e amor pa su famia i su fe den Dios. Si bo ke skucha e testimonio kompleto, bo por haña esaki riba e Facebook page di Koningin Wilhelmina Fonds Aruba. I kòrda ku ainda bo por join un di e tres anochinan di informashon ku ta bai tuma lugá riba entre otro djeshete di sèptèmber na MFA Paradera, Djes sinku di òktober na MFA Noord i djes dos di novèmber na Sentro di Bario Dakota. Kámara di Komersio tin vários aña ta organisá eksposishonnan unda ku ta duna espasio na artistanan lokal pa eksponé nan arte den edifisio di Kámara di Komersio. Di e manera aki Kámara di Komersio ta duna oportunidat na e artista pero tambe ta konsientisá i motivá e artista Ke por hasi hopi mas ku su arte. Ellen de Freitas di di Kámara di Komersio ta splika mas riba esaki. Sigur 12 aña kaba, el a inisiá na 2012, kisas nos por a pasa un òf dos aña, pero nos tin vários aña ta organisando. Nos ta duna tur aña dus e chèns na un otro artista lokal pa eksponé su arte. E importansia di esaki ta no solamente ku nos kier pa e persona eksponé su arte i promové arte lokal na Aruba, Pero tambe promove mes tambe entrepreneurship. Dus pa e artista ta konsiente ku e por hasi algo mas ku su arte, bende esaki hopi bia no ta un kustumber, e persona no sa ainda tin bia ki prijs pa e pone i tur esei nos a wak tòg a bin ta ta mehorando den e añanan. E ta e leuk ta ku e artista ta promove su mes tambe i e ta trese su su delegashon bo bisa kuné, dus su hendenan. Hendenan ku ta kustumá kuné, personanan ku kisas huntu nan tambe nan mes ta den arte i esei ta siña interesante. Nos tin por ehèmpel vários empresario ku tambe ta bin pa apoyá i ora bo ta wak tòg un komunidat ku ta support local art. Kada un aña esei ta kustumber mayoria biaha, e ta dependé si si nos tin kisas otro evento, nos ta yega di hasi por ehèmpel un aña i mei ku arte ta keda. Ta depende tambe kiko nos palabrá ku e artista, pero pa un aña e lo keda den e resepsi di KVK, anytime ku un persona bin pa buska un ekstrakto of hasi kualkier diligensia kinan por pasa i apresiá eigenlijk e arte. Si tin interes pa kumpra kualkier arte por Kontaktá e persona direktamente. Sandra Garcia ta artista plástiko i ta dosente di arte. E tin mas ku dies aña di eksperiencia pintando. Segun Sandra, a trabes di un soño el a deskrubí su arte i talento di pintura. E artista ta kontentu ku Kámara di Komersio a aserká su persona pa por eksponé su artenan den e edifisio di KVK Pa e komunidat por gosa di e bunitesa i mensahenan di e artenan ku su persona ta traha. Mi tin mas ku dies aña di eksperiencia pintando. A traves di un soño mi a deskubrí mi talento di pintura i Kámara di Komersio a serká mi pa asina e ora mi por tin mi kuadranan personal aki nan den nan edifisio. Pa pa un aña. E hendenan por mira engele un parti di di mi experiencianan ora cu mi ta den soño of gewoon den un style di hopi relahante. E ta asina cu tin cuadranan cu por ta no ta comprende bo logica di mente pero bo alma por get den dje un un mensahe profundo. Tin diferente paso mi tin acrílico, mi ta usa material acrílico tambe oil ya esunnan oil ta pinturanan hopi mas mas personal ya pasobra cu oil ta ta otro tecnicanan cu acrílico pero mi ta usa tur dos. Esey ta infinito e ta a base di un un cadena cu mi a haya fe. E spiritu di un mata. Dus e e mata a habri anto sali un un muhé, un estilo muhé, anto el a pone un kadena ku infinito den mi man. Anto e el a warda te ora mi bistié, den momento ku mi a bistié el a dansa drenta den e e mata bèk. Mi ta invitá e pueblo di Aruba pa bin apresiá i mira loke bo mente lógiko no ta. comprende, pero cu bo alma por get den dje un mensahe profundo. Mi ta invita nan si pa nan pasa, anto loke nan ta bay mira ta parti di mi. Corda haci bo cos, de Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Bo por laga tur cos na cas, pero semper cu bo Florin Card den bo man hunto cu bo, nada por bay robes. Bo sa con importante ta pa bo tin bo seguronan na ordo? Un seguro di cas ta proteha bo hogar den caso di daño of desaster. Un seguro di auto ta cubri bo contra gastonan inespera den caso di accidente. Seguridad pa bo y bo famia sin stress innecesario. New India Assurance ta cla pa asisti bo. Kòrda ku si bo ke drecha e kurpa òf mehorá bo salud ta na Cuts and Curves bo mester ta. Un gym nobo i moderno i ku un ambiente ameno pa bo train aden. E mihó mashinnan, mas lèsnan den grupo i tambe un pakete pa tur kartera. Habrí awe te ku dies or djanochi. Cuts and Curves Gym, bo kurpa, bo reto. Siguientemente mi ta pasa pa nos entrevista di dia. I awe mi ta entrevistando den kuadro di Dia Internashonal di Yoga ku tabata 21 di yüni último, Carina Wever. Carina alabes ta nos producer di 90 Grado, bo kompas den notisia. Pero awe mi ta entrevistá Carina pasobra e ta un guia spiritual ku ta usa yoga, meditashon i naturalesa pa kultivá pas interno. Carina. Kon bai ku bo? Konta nos, kiko ta eigenlijk e Dia Internashonal di Yoga i kon esaki a wòrdu selebrá na Aruba? Aha, bon tardi Lelicia. Al fin mi a yega na beurt pa papia. Tin un par di hende den studio ku ta zeur mi basta tempo pa mi bin Awor ki tur ta papia tras skuchando. di mic tambe tur dia den studio, pero mi ta ketu skondí den un skina. Sí, ya, Dia Internashonal di Yoga ta wòrdu selebrá rònt mundu tur aña. I kinan no ta un eksepshon, mi ta kere pa basta aña kaba e komunidat di bo por bisa yoga teachers, i mi mes no ta gusta e palabra teacher mucho hopi, pero bo a bisa guianan ku ta duna lès di yoga meditashon na Aruba ta bini huntu tur aña tambe pa pa selebrá esaki. I e aña aki meskos ku e otro añanan nos a hasi un seshon di diferente lès kòrtiku riba beach gratis ku hendenan por a gewoon show up. I haña un tiki un idea kiko kiko ta enserá. Awor, ya ku bo ta papiando di esei, pero kiko ta yoga eigenlijk i tambe meditashon? Pasobra hopi hende ta pensa tur sorto, tin nan mesun persepshon eigenlijk, pero kiko ta yoga i kiko ta meditashon? Sí, mi ta kere si mi wak e e komentarionan ku mi ta wak na Aruba mes, Ku tin hopi hende por ta no ta komprendé ful kiko e kier men, kiko e e meta ta, e funshon i hopi hende por ta ta kere tambe ku e ta algu religioso òf ku e ta clash ku nan religion i eigentlik esei no ta bèrdat at all. E no ta un religion, e no ta basá den religion, aunke el a originá na India mas ku 5000 aña pasá i e ta ta ku un funshon spiritual fo'i un inisio eigentlik, pero e no ta. Nada religioso, nos no ta hou nos mes bezig ku ku diosnan òf òf figuranan religioso di e forma ei. Pero inisialmente el a wòrdu desaroyá dor di sabionan i e meta ta liberashon spiritual. I mi ta kere si mi bai splik'el for mi mes un punto di bista, nos komo ser humano nos ta nos ta un alma, nos ta un soul ku ta nase den un kurpa ku tin su limitashonnan i Vooral limitashonnan mental, i e limitashonnan mental ta ta pasa sin ku nos mes ta aware, sin ku nos mes kier òf ta kis p'e, dor di e manera ku nos ta krese, e environment, e kultura, hendenan rònt di nos. I tur esei, tur e kosnan ku ta pasa den nos bida tambe tin impaktonan riba nos mente. I nos ta adaptá, nos ta adoptá kosnan den nos mente sin sin ku nos ta konsiente di dje. I ora esei ta krea un tiki manera un prizon mental, bo lo por bisa. I dus esei eigenlijk pa mi, si mi lo splik'el den mi mesun palabranan, ta e meta di yoga i meditashon, ta pa bo logra liberá bo mes di e prizon mental. Yoga ta un práktika holístiko, manera nan ta bisa, dus e ta inkorporá diferente aspektonan físiko, mental i spiritual. I ya, e ta inkluí posturanan, dus nos ta hasi diferente moveshonnan ku nos kurpa. Pero tambe ta hopi mas ku esei, nos ta involukrá e rosea ku ta un parti hopi importante. Ya, diferente prinsipionan étiko tambe i práktikanan di konsientisashon. Pero meditashon ta un tiki separá di dje i tòg nan ta un, pasobra ora ku bo hasi un training pa bira un yoga instructor, básikamente loke nos ta siña ta Ful e parti físiko di yoga ta un preparashon di e kurpa pa por sinta den meditashon pa hopi ora. I esei no ta algu, naturalmente, ku kalke hende por djis yega sinta pa pa seis, shete ora i meditá, bo no por. Dus esei ta un parti, esei ta preparashon físiko, e pa preparashon di e kurpa energétikamente, den bo múskulonan, den bo bo postura ku bo por bai sinta meditá. I ora meditashon ta e parti ku ya e ta mas e parti mental ku bo ta sinta ku bo pensamentonan, bo ta sinta ku bo mes, bo ta bo ta enfrentá bo mes, bo ta enfrentá tur e kosnan bon i malu ku ta sali. Dus ora ku bo no ta bisa ta kore i distraí bo mes, pero bo ta abo ku bo mente, ku bo pensamentonan. I e meditashon mes komo práktika e ora ta yuda bo pa yega na un estado di klaridat mental, trankilidat emoshonal i mas ta mas konsiente. Awor bo a dus duna un splikashon di kiko ta yoga, ki ta e benefisionan i bo mes tur hende ku ta hasi tambe awor ki bo ta traha por ehèmpel den prensa ku ta un trabou hopi ku bo ta on the go konstantemente o kon bo me a wòrdu introdusí na yoga i meditashon? Te ku awor ki bo ta asina leu ku bo ta duna les? Sí, wèl, e ta un storia hopi interesante i leuk eigenlijk. Ami ta haña hopi, ya, amazing si mi pensa bèk pasobra mi tabata hopi chikitu, mi tabata tin djesun aña mas o ménos, anto mi mama a bai un lès di yoga. E tempu ei mi kisa tabatin un dosente so di yoga. I mi mama ta un hende ainda, te awe ku e ta e ta di edat haltu kaba i e no por hasi muchu kos mas, pero e ta un hende hopi hyper, hopi restless bo por bisa, e ta konstant bezig, bezig, bezig. I el a bai lès e prome biaha, el a yega kas ful un otro hende, ful trankil, i mi ta kòrda ainda, mi por asta kòrda ku mi ta. Na kas, el a yega kas i mi ta ta asina impressed ku mi ta mane mi mester sa, mi mester haña sa awo kiko bo a hasi, please konta mi, splika mi. El a bin ku un par di buki i verder e no a involve su mes muchu si mas den mi proseso pero riba mi mes mi ta ta gusta lesa kaba i a bai verdiep mi mes riba mi mes. Pues a bai lesa buki over di yoga, meditashon. Eigenlijk mi tabata lesa hopi kos literatura spiritual tambe kabe tempu ei sin sa, gewoon pasobra mi tabata kurioso. Pero asina lo kuminsá ku hopi yòn mi tabata mas intelektualmente purba komprondé i despues ora mi a bai Hulanda ku m'a m'a kuminsá kumpra buki online. Ora mi a bai studia na Hulanda mi a haña sa di un website sa ta ta yama bol punt com sa si bo ta kòrda. Anto ya bo mester na ta hasi propaganda bo ta ri bukinan ta mi ta yes mi ta kusa buki mi kumpra buki i ta tin un biaha un dvd tempu ei ku nos ta tin dvd di power yoga si ku mi ta ta anto mi a wak mi di oh yoga mi tin hopi tempu ku mi ta siña erover ku mi ta purba hasi e moveshonnan pero Sin niun idea si mi ta hacié bon of no. Dus e ora m'a m'a cumpra e dvd y asina m'a cuminsa practice hopi mas dedica y frecuente. Ta ta echt tur dia, tur mainta mi ta lanta trempan, mi ta ta haci e full e video cu ta ta mi kisa un ora. Y esey m'a haci pa basta aña cu mi no a bay niun les cu guia, nada, m'a gewoon hacié riba mi mes. Y te ora cu. Mi ta na estado prome biaha ku bintisinku aña i ora mi bai un les prome biaha ku un dosente ku ta ta Shanti por si acaso ku ta hasi nos gota di pas tur djaluna. I mas despues despues ku mi a haña mi di dos yu el a aserka mi Shanti a aserka mi pa puntra mi si mi lo kier siña duna e lesnan di yoga prenatal pasobra e ta ta kuminsá haña mas i mas kliente i e ta ta bira un tiki hopi p'e. Dus asina m'a cuminsa e trayectoria di bira un teacher, cu ta ta eigenlijk cu Shanti. Dus nos a haci hopi slow, mi ta ta siña fo'i dje poco poco, m'a cuminsa duna les basta lihe si caba pa pa cay den e e ritmo ey. Y un par di aña despues di esey m'a haci un official yoga teacher training, ta tin e tempo ey un manera bin fo'i Merca. ku a duna training kinan. E ta kuater siman. Hopi intensivo. E ta henter dia, tur dia, di mi ta kere ocho ora mainta te sinku ora dja tardi nos ta praktiká yoga pa oras, haña hopi informashon, ful e ideologia su tras tambe. Pero e ta un eksperiencia hopi bunita. Mi ta kere juist dor ku e ta asina intensivo i duro tambe, ya e ta e ta hasi un impakto mas grandi. Esei ta algu eigenlijk en general mi ta haña den bida i den e trayektoria spiritual, e momentonan difísil ta esunnan ku mas ta ta yuda bo krese. Awor Karina bo ta un guia spiritual ku e meta pa kultivá pas interno. Awor Kiko ta bo vishon personal riba eshusnan komun di awendia, manera nos ta papia di strès, burnout, problemanan mental, emoshonal, ku hopi bia ta wòrdu kousá dor ku nos ta deskonektá di naturalesa i nos mes? Kiko, kon bo ta wak tur esakinan? Sí, ya, mi ta kere den den tur kos ora ku bo ta un guia di di ki forma ku ta, no, por ta un teacher òf un sikólogo. Pero bo ta siña hopi di bo mesun journey tambe. Dus mi ta kere durante e añanan despues ku mi a kuminsá duna lès anto ya eksperiencianan di bida, periodonan difísil ku ta pasa ku ku ta kambia bo, ku ta trese realisashonnan grandi. Eseinan a kondusí na realisá kosnan tambe. En general ku mi ta ta wak den mi mes ku mi ta wak den otro hende i ta tin un momento ku m'a ripará ku mas hopi tempu mi pasa den naturalesa mas mihó mi ta sinti mi, mas konektá mi ta ta sinti mi no solamente ku naturalesa pero ya in a strange way ku mi mes e ta manera nan nan ta nan ta interkonektá dus e e ta afektá tur dos pareu i kiko mi ta wak rònt di mi ya vooral e último añanan hopi ku ta souiso e speed di e mundo a bira hopi fast hopi mas preshon pa ya pa pa gana plaka pa perform perform pa logra kosnan pa impress pero kiko mi ta kere hasi un un peso hopi mas grandi ainda riba tur esaki ku ta tin kaba ta teknologia i telefon i mas tempu nos pasa tras di un screen mas deskonektá nos ta bira di nos mes, di naturalesa i kon ku bai bin e tin efekto negativo riba nos estado, riba nos bienestar físiko, mental, emoshonal, di tur forma. Mi ta kere durante e periodo di covid ku ya pa mayoria di nos ta un temporada ku nos ta tin hopi mas tempu, no tur hende, mi ta ta traha si ainda for di kas pero ta tin hopi mas. Tempu pasobra no ta bai sali fi kas mes hopi bai hasi whatever. Anto e tempu ei mi ta ta bai kana mas hopi ku ever. Mi ta kana mainta, mi ta kana atardi, tur santu dia. Anto mi ta ta tin e suerte ku mi ta ta biba na mi ruman ku ta ta hopi serka di un trail. Mi ta sali fi por di kas, mi a yega pafó kaminda pa Andikuri. Dus tur dia pa sunrise. Tur dia pa sunset. I esei ta ta e momento eigenlijk, e periodo ei ku mi a ripará e impakto riba mi mes. Gewoon hopi mas serka di, ya, di e kosnan ku nos no por pone palabra. Bo por yam'é Dios, bo por yam'é universe, whatever, pero pa kada persona ta otro. Spiritual, emoshonal. Sí, e spiritu mi ta kere di di bida i ku tin tur kaminda ku ta konektá nos tur. I esei ta e momento ku mi a realisá ku pa mi por yega na unda mi kier ta den e value ku mi ke trese na hende ku mi guia, mi lèsnan, whatever, mi no por a keda solamente na yoga i meditation. Pa mi el a bira hopi duidelijk i intuitivo eigenlijk. E ta just algu ku mi ta ta sa. Ku bo ke hasi. E ta un Ku mi calling. tin ku, sí, ku mi tin ku inkorporá e parti ei den djele, e parti di rekonektá ku naturalesa, di bai pafó. Sinti e e matanan, sinti e e efectonan energetico caba di ta pafó, di di ta cu e bestianan, cu e matanan, cu cu tur cos, ya, di naturalesa. Bo a duna un splicacion manera bo ta splica di con pa cultiva pas interno. Ki ki consehonan bo tin pa hendenan cu ta pasa den temponan dificil y awoki cu bo tin tambe mundo ta den un caos total? Sí, mi ta kere, ya, e ta, bo por bisa hopi kos erover pasobra, ya, mi personalmente si mi wak rònt di mi den eskala chikito i eskala grandi, si mi wak, ban bisa e microcosmos ku bo tin rònt di bo riba bo isla, pero tambe mundial ku ta e bigger picture. Tin hopi skuridat, nos no por nenga esei. I personalmente mi ta kere e no ta djis ku nos tin gueranan rònt ku bòmnan físiko, pero ta mas asta un guera mental i spiritual. Dus p'esei tambe ta sumamente importante pa kada un di nos pa tuma responsabilidat personal pasobra no tin niun manera ku nos por bringa esaki dor di keda stress erover, dor di keda focus riba dje, dor di keda diskutí riba Facebook erover. Et et sure e tur hende ta hasié na nan manera pero si mi lo kier duna un advice kon pa handle na un manera mas Ya, mi no por bisa productivo, pasobra no ta productivo. Na un manera mas. Bo ta tuma responsabilidad personal. Sí, dus esey ta e unico cos cu bo por haci. Nos cada un tin cu wak nos mesun parti y esey e ora nos lo por ya menciona algo cu ta importante den mi experiencia cu ta acepta. Tur faceta, tur aspecto di bo mes. Pasobra ki ta pasa hopi biaha nos ta haya nos mes den un circulo vicioso cu nos ta blame tur cos y nos ta wak solamente e maldad cu ta pasa pafo di nos, pero parti di esey tambe ta nos mesun inabilidad y nos miedo pa acepta cu Eigenlijk kada un di nos komo ser humano nos tur tin e kapasidat pa hasi algu malu i hopi biaha e ta pasa sin ku bo kier. Bo ta hasi algu ku tin un impakto riba un otro persona, por ta no ta bo intenshon pero bo por kousa daño, bo por hasi un hende doló ku bo palabranan, ku bo akshonnan. Tanten ku bo no wak i aseptá e parti ei den bo mes ku bo por yama shadow, tanten ku nos keda kore pa esei anto keda. Proyecta e blame riba tur cos rond di nos mes, nos no ta bay ta capaz di tuma responsabilidad personal y e ora asina nos ta keda tira blame y esey ta pasa rond mundo, esey ta e causa pa gueranan tambe, e ta origina na esey. Pero si cada un di nos tuma e responsabilidad pa traha riba nos mesun pas interno, cu ta e unico cos cu bo tin control riba dje, mi no tin control riba kico abo ta haci of pensa, mi no tin control riba. Kiko otro hende ta hasi òf pensa òf kiko nan ta hasi ku mi, si nan ta hasi mi doló òf nan ta hasi maldat den mundu. Pero mi tin kontrol riba mi mesun pas interno. Entonces si kada persona kuminsá einan wak, ok, mi por focus mi energia bèk riba mi mes. Pasobra tur kaminda ku mi hinka mi mi atenshon, mi ta hinka mi energia. Mas hopi nos pone atenshon riba e kosnan malu. Mas energia nos ta duna y mas nos ta tene na bida actually. Dus tuma e e atencion eynan y trece bek na bo mes. Y tuma e responsabilidad pa bo pas interno. Y e ta zona facil pa ami bisa. Mi mi no ta perfecto, nos niun no ta. Y despues di tanto aña di practice ainda mi tin mi momentonan dificil y mi momentonan di di stress, di struggle. Di tristesa kiko ta. Pero mi ta keda kòrda mi mes, it's my job, niun otro hende. I mi tin ku hasi e kosnan ku mi sa ku ta yuda mi mes yega bèk mas serka di e pas interno. I nos tur por. E problema ta ku nos no ta siña esei. Nos no ta siña na skol, nos no ta siña na kas hopi biaha. I ya, esei ta e parti bunita di e trabou ku mi ta hasi i ku tin hopi, nos tin hopi teachers na Aruba in In the meantime, y hopi otro hende cu ta haci cosnan similar, psicologonan tambe cu tin un funcion super importante. Nos tur t'ey pa duna E service einan pa sirbi pa pa tur esnan ku ku tin mester di ayudo pa yega na e pas ei. Por ultimo, bo ta kere ku ya Aruba falta pa krese mas riba esaki? Desde ku bo a kuminsá ta e kawoki di mes a bin hopi mas hende aserka, pero bo ta kere tin konan ku ainda por mehorá i ban bisa bo a bisa ku tin hopi hende ta kaba na Aruba unda tur nan por haña hende por bini den kontakto eigenlijk ku un persona asina. Si, wèl souiso pa bo promé pregunta mi ta wak den e último diesdos añanan ku mi ta duna lès hopi hopi kresementu, hopi mas hende ku ta bin lès, hopi mas hende ku ta commit na un lès paso ya ta un kos pa bai un lès aki aya i un otro kos pa commit pa hasi tur siman. Hopi mas interes, hopi mas pregunta i tòg ainda mi ta kere si mi wak den tur e diferente Situashonnan ku mi a yega di di duna guia, duna lès, tòg mi ta wak un diferensia muchu grandi entre kuantu hendenan di afó ta interesá i kuantu lokal. Mi lo kier wak hopi mas rubiano, hopi mas lokal bin lès i commit tambe na dje. I mi ta haña yamer pa bisa, pero hopi biaha tòg hende ta hak af muchu lihé, nan ta bin dos tres lès, nan no ta bin mas i. Ya, meskos ku tur kos, e ta tuma tempu i ku kosnan manera yoga, meditation mas ainda paso e no ta manera un gym bo ta bai pa mustra bunita i bo ta wak resultado. E ta tuma tempu i bo no ta wak resultado di pafó i e ta tuma tempu pa bo sinti resultado di paden i i esei ta unda mi mi lo ke wak mas mas kresementu, dus mas hende ku ta willing pa hinka e tempu konsistentemente. Bai les of si bo no ke bai un les hasi riba bo mes pero e consistencia ta Inverti importante. mas den bo salud mental, den bo mes. Sí, inverti den e cosnan cu ya cu cu bo no ta wak, bo no ta wak nan, bo no por show off cu nan y e e esey ta hasi mas dificil. Con cu bai bin toch hende ta gasta placa of gasta tempo hopi mas facil den cosnan cu cu bo por wak, cu bo por taste, cu bo por saca potret di dje. Pero bira consciente di e importancia, it affects everything, e tin efecto riba tur cos den bo bida, riba bo bo pas interno, tin efecto riba bo trabou, riba bo relacionnan, riba bo salud fisico hasta. Dus si, einan mi lo kier wak mas crecemento y pa loke ta ya lesnan, oportunidadnan cu tin na Aruba tin masha hopi mes. Esey ta algo tambe cu mi a wak crece hopi pasobra ora cu mi a cuminsa duna les no ta tin dje hopi teachers ainda, awor nos tin echt hopi, hopi. Y nos tin un group chat cu ta nice pasobra af en toe nos ta share cos, nos ta keep in touch. Nos tin un Facebook page tambe ku kolektivamente nos kier kuminsá usa pa pone mas informashon over di tur e lèsnan ku tin. I e page yama Yoga Teachers Aruba. Ta kere basta fásil pa kòrda. No tin hopi kos ariba ainda, nos a kuminsá pick it up bèk tambe vooral pa e último weekend ku ta tin e International Yoga Day. Mi mes no tabata presente pero. E ta ta algo ku nos a usa e Facebook page pa promote un tiki, pero nos ta bai purba di pone mas informashon pa asina bo por wak tambe kiko tur tin eyfo. I mi ta sugerí souiso na tur hende ku ta interesá òf kurioso pa reach out na ken ku ta ku bo konosé ku ta duna lès pa haña bo sa kontesta pa bo preguntanan. I semper mi ta advise pa purba un par di diferente lès. Mi no ta bisa niun hende nunka pa bin serka mi. Pasobra it's very personal, e ta depende si bo tin un klik ku e persona, si bo ta gusta su stem, su energia, su manera di duna les, pa kada un ta tiki diferente. Sí, kada un ta otro. Dus purba un par di diferente kaminda, un par di diferente persona i wak kiko ta sinti aligned pa bo. I ya, por ultimo mi kier a bisa manera nos a menshoná i e topiko di awe tambe pa. Cultiva luz den tempo di scuridad y tempo di scuridad nos tur ta pasa den den nos bida personal pero den un temporada cu mundo ta mustra un tiki scur corda riba esaki si bo kier make a difference e ta hopi facil hopi ya como ta bisa e ta hopi facil pa cay den stress hopi Fásil pa kai den pániko. E ta hopi fásil pa kai den diskushon over di kiko ta pasando i pakiko i ken ta fout i ken no. Dirigí e energia ei, si bo ègt kier hasi un difference, si nos tur, imaginá bo, si tur hende na mundu bai meditá i bai traha riba su mes i riba su su issuesnan, su blind spotsnan i i bira e persona mas peaceful i mas balansá i mas saludabel posibel den tur sentido, foral mental den e kaso aki spiritual. Asina nos bo kuminsá make changes riba e planeta ku ta ku ta bai bira visibel tambe at some point. Wel Karina mi ker a gradisiu pa join nos awe na e otro banda dje mesa na e redakshon di Nobenta Grado awe den notisiero i spera ku loke bo a trese dilanti kisas por pone mas hende pa bin en touch ku e parti aki di nan mes i pa nan haña loke bo ta bisa ta Pas interno. Ora bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku un bon balansa di proteina i berdura, ta na Subway bo mester ta. Pasa na un di e shete sukursalnan di Subway i buska bo sub awor aki mes. Si bo ta buskando un lugá pa kome na Nort, pasa buska bo dushi kuminda saludabel na Garden Fresh. Tambe bo por upgrade bo siman ku Gigi To Go su Garden Fresh Meal Plan. Kuminda fresko, saludabel i dushi entregá te na bo port di kas òf ofisina. Pasa disfrutá bo piská lokal fresko fresko na Anchor Fish dilanti terminal di krusero. Lokalnan ta risibí 25 por siento di deskuento riba full e kuenta. Bisa e waiter ku bo a skucha nos programa Nobenta Grado i bo lo haña un pan batí hasá ku keshi grátis aserka. Habrí di diesnor i mainta pa ochor di anochi. Anchor Fish. Pa un bon koffie fresco bo mester di koffie fresco geroost. Coffee Break ta usa koffie ku nan mes a roost i prepará spesialmente pa bo. Pasa buska di bo awe mes na final di Kaya Grandi banda di Djispis. Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un solo dak, for di elektronika pa kortina. Ta na Lucky Store bo mester ta. Ora bo subi kaya, perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Setar, kreando konekshon. Ta sinti ku e bista kambia, e bril no ta sirbi mesun bon mas? Pasa serka Óptica Moderna unda ku tin bril pa tur hende i e servisio ta vap vap. Hasi bo sita awe mes. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser ku un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di binti ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di diesinku pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo Tur seguronan na Aruba, ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y den loke ta noticianan positivo e tasa di asesinato di Brazil a baha drasticamente. Ta hopi mas sigur pa ta brazilero awendia. Di akuerdo ku sifranan ofisial raportá den medionan lokal, e tasa di homisidio di e pais a baha ku 20.3% durante e último dékada. E kaida wòrdu atribuí na un tregua entre e dos frakshonnan kriminal mas grandi di Brazil, PCC i Comando Vermelho, i tambe e poblashon di e pais ku ta envehesé i mehorashonnan den seguridat públiko. Apesar di e progreso, Brazil ta keda un dje paisnan mas violento na mundo, segun United Nations. Pero e no ta e úniko den registrá bahada di tasanan di kriminalidat violento. Datonan ta sugerí ku Merka ta, te ku awo, manteniendo su añanan mas pasífiko for di añanan diesnuebe sesenta. Dos nashon mas a eliminá trahoma. Papua New Guinea i Mauritania a bira e último paisnan pa eliminá trahoma, e kousa prinsipal di sieguedat komo un problema di salud públiko. E éksito di Papua New Guinea i Mauritania den derotá e malesa, ku ta wòrdu plamá via dedenan kontaminá òf muska ku a bin den kontakto ku wowonan di un persona infektá, ta sigui mehorashonnan den saneamentu di awa, un serie di kampañanan di salud públiko i tambe e lansamento masal di antibiótika. E Organisashon Mundial di Salud a deskribí e eliminashon di trahoma den tur dos pais komo un viktoria históriko pa salud públiko. Den mas bon notisia, a señalá ku e kantidat di hende ku mester di tratamentu ku antibiótika pa trahoma den henter Afrika a baha di 189 miyon na 2014 pa 93 miyon na 2024, pues un redukshon di 51%. I di e forma aki mi ta despedí awe di bo. Nos ta e mañan un bes mas pa eksaktamente djedosor di merdia aki mes na Kanal 90 ku bo notisiero 90 Grado. Mañan Jenny Rey ta bèk den studio pa trese 90 Grado pa bo. Ku Desi tras di kontrol i producer Karina Wever, ami ta Lelicia Tromp. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.aw! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar! Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. At work, in your car, or any other place. Listen to 89.9 FM, Aruba's number one radio station.